Señor, obrigado por más un día. Obrigado por respirar. Por estar vivo e pelo don da vida. Cuando muitos desejaram acordar, o Señor me concedeu más una vez ese privilegio. Estar de pé e seguir en direcao aos maus y NBSP, sonos. Señor, vaín a mina frente. Seja mao escudo e mina protecao. E o mao socorro van presente na hora da noite. Quebra todas as barreiras e eses armadilas. E ven comigo. Me faz chegar no lugar do mao propósito. Que nada ven a avalar mina fé. Continúa acreditando na súa promesa, e seguindo en direcao a ela. Abre mina visao para que eu posa ensergar os lugares que eu preciso permanecer, e os lugares que eu preciso sair. Señor, não permita que insista en coisas que não são minhas, mas permita mina insistencia nas súas promesas e nos seus propósitos. E tudo é aquilo que o Señor escreveu para mina vida. Que eu te peco, em nome de Jesus. Amém.